Пу наада Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінің кнезі Владимир Штыгашев Асхыс аймааның пазына Абрек Челтыгмашевке «За заслуги перед Хакасией» орден читірді. Андағ улуғ сыйыхха Абрек Васильевич кӧп чыллар муниципальный пӱдісінең тӱзімніг устап парчатхан ӱчӱн турысты. Орден аймах пазына 60 час толчатхан кӱнде, 3 мартта, пирілген. Хайдағ даа тоғыста полза, Абрек Васильевич прай кӱзін паза пілізін салып тоғынча, таныхтааннар чоох тутхан кізілер. Аның устағҷы полар хылии тоғыс хоостыра тапталған паза тыыған. Асхыс аймааның пазына табылғанда, улам алғып сыххан. Пу тустың аразына кӧп ниме полған: ӧрініс тее, хомзыныс та, читпестер дее, чидіглер дее. Че прай нимеде аның тӧреен чиріне хынызы кӧрінче. Сағынған сағыстарын прай толдырарға сағынча, ол прай аны ит салча. Анаң ниме, Асхыс район мының мындар мағат ла ӧскен, чтоб поғдархап піди, ол ағаа кӱзін прай пир салча. И ниме, Абрек Васильевичке мындағ сағыс, чтоб ол мының мындар идӧк ле тоғынған, чахсы тоғызы парған, аның хазығы хазых полған. Пайрамнығ чыылығ соонаң аалҷылар Асхыстағы спорт комплексінде пол парыбысханнар. Олар Сергей Карамчаковтың адынаң спорт залының тоғызынаң танысханнар паза бассейн пӱдірілчеткенін кӧргеннер. Пӱдіріг 2015 чылда пасталған. Республика паза аймах бюджеттерінең ағаа 29 миллион салковай пирілче. Пу чылның пастағы чардығында бассейн тимге сых парар.